Good day! Yan na! Matitestingan it akong kakok. So, makatungay kita hadagat kay may the post-birthday. Awa mo na ba? O adi man, it aton mga panihimo niya na naggisa ngayon ako, naglutuhin baboy. Nga gin-order ko, dito kanda rasol. Nga na adi, naggisaliwat ako. Gay para damot akon, kay damot akon lutoon man. Beef curry. Ngan, may da kita minudo. Ngan, may da kita gihapon, adi, ano nining luluto kay para pansit. Ngayon, marasat at pansit. Man, katapos mag-spaghetti kita, adi ang pansit okay na. Ngan, an pasta, ipapalunod na. Katapos adi niya sahog, aniya sauce, bubutangan tadtuhin ko anhin tomato sauce. Man, nganhin kit, nganhin mushroom, nganhan amon adto, inihira. Basta amo na ito. Impamutang ko ito dilakas ginukay ko kay para dire dumukot ta ilarom ngan pagkatapos an mais ginsunad ko ngan okay na nga tanan nga aton pinanluto. Pinanluto ko nga tanan kay para marasa. May di kita pagkaon. Also adi na kita mabiyay na kita tikadtungay kita habislig tan-awan late kay mo pa dito dagat kay clear. Ngan mo pa yan it panahon so mapadagatan kita kay maihan na kita warang pagkakakariguhin dagat. So adi na kita di may tanawa di may skina ngan nakaabot na kita di Bronx Beach Resort. So nag-unload na kami. Gana didi kay mahudlom damo itong talisay, damo itong tanom kuan didi mabaga mahagnaway nga nagpray na kita ngayon. Oo, kay mga ngaon na kitangan magiignom kita niyan kahuman para in its celebration. So, aadi na tadadadan, kumarigo na kita dito hadagat samtang aga pa, mga alas 10 na ini han aga. So, baga diri pa mapaso-paso tumundog kita kay karuya ko na guyap makakariguhin dagat ngan an kabataan wala na kaya pagkakariguhin dagat. So, aadi na nagkalugsong na kami. Oy! Kagana didi pagkarigo labi na nga diri gud mapag-at itubig didi ha bislig ngan adin nag-irignom na. Oo, kahuman pangarigo irignom tadagay-tagay kay para magresurresyon ngan kanta-kanta gihapon. So amo ito nang pinambuhat dan una nga adlaw kakulop pala ngay anhini. Kakulop ngan adin aton tanggero nga gwapo. Wow, adi na hirang tanan kumpleto na ngan adi pera may tujuyong. So, nagsarayaw kita. Tito pido sumayaw wala kay naghubog na ya okay na ya goods na ngan pagkagabi nagsarayaw ngan nagkarantaliwat makanta kita outro kahuman pagpahuway. So, adi na pamati kamot kanta nga maupayo pa yan. Amot dida. Okay, let's go. Wow, talaga. Okay, thank you so much. Enjoy.